Eʋegbe adagana siwo nu woƒo ƒu ɖe agbalẽ sia me la nye afɔɖeɖe ɖeka ko le go siawo me. Nenema ke enye kpɔɖeŋu nyui si yome wòle be míadze alé eme ɖe asi hã vevie. Esi wònye esiae nye ŋgɔdola le go sia me ŋuti la, menɔ bɔbɔe be woaƒo adaganawo katã nu ƒu ɖe agbalẽ sue sia me o. Elabe abe ale si tsitsiawo gblɔe ene la, anyie wonɔna hafi atanya dzena. Nyateƒe wònye hã be gɔglɔ̃e dzie wonɔna hafi tsoa dzɔdzɔea. Eya ta ne ame aɖe akpɔ kpɔtsɔtsɔ aɖe le agbalẽa ŋu la, netsɔe ko abe ɖevi ƒe koklonyɔnyɔ si ŋu fu mevɔna le o la ene. Elabena Eʋegbe la nuxexlẽ wònye. Ne ame aɖe meɖɔ ŋu ɖo nyuie le exexlẽ me o ko la, ɖe wòbuna ɖi. Azɔ le agbalẽa ŋutɔ ŋɔŋlɔ me la, míakpɔ be wowɔ gbekɔkɔ dzesiwo kple gbebɔbɔ ɖe anyi dzesiwo ŋuti dɔ wu ale si wowɔa wo ŋuti dɔe le nuŋɔŋlɔ dzro ko me. Esia anye nuɖowɔ be wòate ŋu akpe ɖe ame siwo awɔ agbalẽa ŋuti dɔ la ŋu be woate ŋu axlẽ adaganawo zi ɖeka ko ase wo me enumake. Dzesi siawo manɔ manɔmee la, awɔ be amewo axlẽ adaganawo, axlẽ wo, agagbugbɔ wo axlẽ zi geɖe hafi ɖewomahi woava nya nu siwo nu si tututu gblɔm wole. Esia anye ɣeyiɣi gbegblẽ ko. Ele eme abe ale si ame tsitsiawo gblɔe ene la be ve ŋu wotrea ve ɖo gake le go sia me la, mele be wòanɔ nenema le Eʋegbea ŋutɔ ŋɔŋlɔ me be míawɔ dzesiawo ŋuti dɔ abe ale si wowɔe le adagana ɖewo ŋɔŋlɔ me la ene o. Elabe ne wotsɔ woƒe ne wotsɔ wo de nyafɔkpe me heŋlɔ la, wo gɔme nya sena bɔbɔe nenye be womewɔ dzesiawo ŋuti dɔ fũu akpa o hã. Mlɔeba la, le mele akpe manyagblɔ si tso dzime la dam na Aƒetɔ CK Nyomi, ame si tsɔ eɖokui ke Eʋegbe be yeake yeaku ke nɛ va se ɖe esime yeakpɔ eƒe amikɛ be wòlɔ̃ faa xlẽ agbalẽ bliboa to eme hewɔ ɖɔɖɔɖo vevi geɖewo le eme hafi wotae. Ame siwo me didi nyui le ɖe Eʋegbe ƒe ŋgɔyiyi ŋu la nekpe ɖe ŋunye da akpe nɛ nam zi nye gbedze anyi.